Sa me wā. Koe hā ko fute ai ngahi kakai, pe aku whakakaukau mō noa ai ngahi matakari. He tuu mai ai ngahi tui o māmani, pe whakatātaha ai ho eiki ke pule aki I a Sihova, pe moe pani a ana. Tau motuhi ai ngahi hai ana wā, oli aki me te ki tau tolu, ena ngahi ka whā. Kata pe ia o ku a whio I langi. Manukia ki nau tolu e ātonai. Tok wholafola ia ki ai I he ene I tā. Pe ene hou hau o kuni ai ke nau iri fia. Ka kuo whakanofo e ku tui a aku I whunga saione ko e ku mo unga tapu. Ka wa au mua ai whekau, ne wholofola a Sihova kia te au. Ko hoku whuha koe, koe ahoni ko whakatupu koe. Kole mai pe au atu mo o towhia ai ngahi kakai, mo ngahi ngataanga o mamani mo o inasi. Teke laiki ki nau tolu aki ai se pita o ka mea, teke have I ki nau tolu hangi haipu o mea. Pea koe ni ai ngahi tui, mou poto mua. Tali ako naki ai kau whakamau o I whonua. Tauhia Sihova mai manawahe, o fia te pe. Uma ki alona ane ita, pea mou auha I he hala. He koe ke mo ua kohu hake ene ita. Hamonu ia ka koe kakai ua hu whanga kia te ia. Amen.